Күндү доҕоттор, бүгүн бүгүн бары устан олоҥхобут декадатын саҕалыыр үөрүүлээх күммүт. Барыгытын эҕэрдэлиибин. Ханнык баҕарар норуот кини ахсаана элбэҕиттэн аҕыйаҕыттан тутулуга суох бэйэтин историятын арыйда киэргэтиилээх, тупсарыылаах уонна өрө көтөҕүллүүлээх оҥорор бырааптаах толору. Биһиги сахалар эмиэ оннук кыах биһиэхэ эмиэ баар. Ону биһи мүлчү тутуһуохтаахпыт. Мөлтөҕү суруйааччылар биһигини да баар буолуохтара. Онон омук бэйэтин былыр-былыргаттан омук бэйэтин олоҕун хайдах баарын уонна бэйэтин ыра санаатын бииргэ дьүөрэлиир уонна онтукатын кини номох оҥостор, тойук гынан туойар, бэйэтин тылыгар, өһүгэр, өйүгэр, санаатыгар хатан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһэр. Ол сөптөөх дьаһаныы сахалар биһиги былыр-былыргаттан айылҕа атаахтаппатах элбэх моһолу, утарсыыны, ыаллыы омуктарбыт көрүү харахтарынан көрүүлэрин элбэҕи туораан кэлбит балайда уустук ааспыт историялаах омуктарбыт. Элбэх быста-быста салҕанар инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан сороҕор түүн өллөйдөһөр түгэннэр биһиги омукка аҕыйаҕа суохтар этэ. Онно оннук түгэннэргэ санаа мөлтөөрү гыннаҕына, өй-санаа тууйуллаары гыннаҕына, дьон кыаҕа сэниэтэ өһүллээри гыннаҕына, дьэ оччоҕуна омук бэйэтин туох баар ыра санаатын, күүһүн-уоҕун барытын тойук гынан туойар, олоҥхо гынан ыллыыр үгэстэммитэ. Биһиги тойукпут, биһиги олоҥхобут ол иһин туох да сүрдээх күүстээх, туох да сүрдээх кыахтаах Айыы бухатыырыттан ордук күлүмэх күүстээх, айыы бухатыырыттан ордук модун санаалаах, айыы бухатыырыттан ордук туохтан да иҥнибэт, толлубат инники дьулуурдаах аан дойду үрдүнэн суох. Соннук гына биһиги тугу саха олоҥхотун оҥорон чочуйан таһаарбыттара. Ол улуу нэһилиэстибэни бу биһиги бүгүҥҥү көлүөнэ дьон илдьэ сылдьабыт. Биһиги көлүөнэ дьон иннигэр уонна бу бүгүн манна мустубут дьоннор, дьон эһиги бу биһиги олоҥхобутугар, саха олоҥхотугар бэйэҕит сыһыаннаах, онно хайа эрэ өттүттэн сыстан ким туойан, ким хомуйан, ким үөрэтэн, ким тарҕатан, ким көннөрү үчүгэйдик истэн даҕаны кыттыһа илдьэр дьоҥҥут. Онон бу биһиэхэ ити бу билиҥҥи олохпутугар сүктэриллибит Нууччалыы эттэххэ, нуучча тыла буолбатах, омук тыадаҕа биһиги миссиябыт. Бу сорукпутун биһиги төлөрүтүө уохтаахпыт. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ саха дьонун сүрүн соруга өбүгэлэрбит улуу нэһилиэстибэтин улуу бэлэҕин Сөл тутан кэнэҕэски ыччаттар билиэтилэрдэхтээхпит. Бу кылаан сорук. Ону толоруохтаахпыт. Ол сорук дьиҥ иһигэр киирдэххэ, норуот иннигэр барыта сүктэриллэр. Тоҕо этэргин омук быһыытынан саха өлбөт күүһэ, сүппэт тирэҕэ кини тыла, онтон тыл сүппэт тирэҕэ олоҥхо. Ону араннаһыы, ону туруулаһыы, ону харыстааһын уонна чөл кэнэҕэски ыччаттар бэдиэтэтэ дьол биһиги сорукпут. Онно үлэлэһэ сылдьар дьоҥҥут эһиги. Онон эһиэхэ бука барыгытыгар махталбын тириэрдэбин. Республика салалтатын аатыттан бүгүн биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эҕэрдэ тыла бэчээттэнэн таҕыста. Үһүрдээх, иһирэх үчүгэй тыллары суруйбут уонна ити көннөрү махтал тыллары буолбатах олоҥхо программатыгар уонна олоҥхоҕо үлэлиир дьону өйөөһүҥҥэ быйыл хамсааһын таҕыахтаах. Бүгүн манна культура министрэ Куприянов кэлэн олорор буолуохтаах. Аҕыйах хонуктааҕыта кэпсэппиппит. Чуолаан олоҥхо дьиэлэрин дьылҕатын туһунан туох да уонунан вариантан иккитэ хаалла диэбитэ. Онон чугаһаан эрэр. Олоҥхону улуустарга иилиир-саҕалыыр олоҥхо дьиэлэрэ. Онно өй-санаа түмүллэр, тэрээһин үлэ онно мунньуллар. Ону үбүлээһин республикаттан хайаан даҕаны баар буолуохтаах уонна быйылгы дьылтан баар буолуоҕа. Онон эһигини барыгытын Олоҥхо ассоциациятыгар адьас сүрэхпит баҕатынан, сүһүөхпүт уйарынан, кыаххыт баарынан үлэлии хамсыһыллар дьоннорум олоҥхону сэргиир, саха тылын-өһүн, үгэһин сэргиир, саха былыргытын ытыктыыр дьоннорго эһиэхэ бука барыгытыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Эһигини бука барыгытын бу бүгүҥҥү үгэс буолбут Олоҥхо декадатын аһыллыытын күнүнэн, Олоҥхо күнүнэн ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиибин.